Ya chisemi ime ense ya Kenya nigo chigosori chie chisekenderi tanyare koba chikoiranerera bene nonye chianyorwa koba enibo enyara koba gekonyoru gochia ase abateneneri bari be chigosori echio chie sekenderi korende ensemo ya Nyamira nigo chigosori echio chiachakire bene korwa ase egetii keria gia kiendege ase chigosori chie chisukuru korwa ensemo ya Kemera chigendererete na Leonard Nyamoko nomoriki omonene ase ensemo eyio ya Kemera nanyara koba togosanga nere korwa ensemo eria ya Kiendege Grounds Abwo ase nakwarendia oroboti bene igoro ye chigosori echio chi'esekenderi. Eke negetii gia ki'endege Grounds kegotoka ase ensemo ya Kemera Ward ase ecounty ya Nyamira, ase naikeranire ase ensemo ekomanya ande ake chigosori chie chisekenderi ase ekerengo keria gia zonals ase ensemo eye naki chire ase ngotebi buna goikera bono iga chisukuru isano na ibere gati ye chisukuru kianda chire ase edivision eye na chiaikeranete ase entunda eye ye chigosori chie chisukuru. Mashindano hayo yamekuwa na changamoto nyingi tangu hapo zamani, ilikuwa tuyafanye wiki iliyopita, lakini kutokana na changamoto za ukosefu wa kifedha tukaahirisha mpaka jana na leo tumefikia katika kiwango cha semifinali na fainali, ndio tunaelekea kumaliza siku ya leo. Ula wa kwanza tulikuwa na machezo ya riadha, tukawa na cross country, kisha tukawa na handball, lakini muhula huu tunakuwa na michezo ya soka ya wasichana na wavulana na volleyball na rugby 15. Nigo nkwererwa buna mechando teboreti ase entunda eye chigosoa ase chisukuru chiatwara chingaki chitaikeraneti ase amang'ana aria okweyarigani abwo ase na ebesa nero yanyara koba gekonyoru korwa ase eserekari enene yoirera okoburukana ase okweroberi gwe chigosori chi'entunda eye. Ningependelea kama ikiwezekana serikali iweze kutoa ufadhili, pia iweze kutoa pesa kwa wakati ili maandalizi yaweze kufanywa kwa wakati unaofaa ili kuweza kupata talanta inayofaa. Baria baikerana ase chigosori echi mbagokera buna chianyara koba chikogosorigwa ase ogotebigwa buna ase ensemo eye nigo ababuya abayia banyare koba bagotuka ase chigosori ao ao ase baria babua na omochengo onyara koba ase bare. Kuna shule ambazo zimekuwa zikimiliki na kuweza kunawiri katika michezo hii, lakini mwaka huu ni kama zimeweza kuangushwa na kumekuwepo na chipukizi wapya ambao mwaka huu wanaonyesha mchezo ambao ni wa hali ya juu kuliko vile wamekuwa wakifanya miaka mingine. Kwa muda mrefu tumekuwa na shule ya upili ya Nyachichi wakiwa wanaipuka washindi kila mara, na shule ya Kiabira ikiwa inatoka katika nafasi ya pili. Lakini mwaka huu shule ya upili ya Kiabira kwa upande wa wavulana imeonekana kufanya vizuri zaidi kuliko shule ya Nyachichi. Magega ye chigosori chikonyara koba chikoera eki kerabwati nigo torarore chisukuru korwa ase ensemo echi koba chikosoria ase ensemo eria ekerengo gie sub county korwa abwo totware etimu eranyare koenda ase chigosori chia ekerengo keria gie chicounty ase chigosori chiragenderere ase ensemo ao ase inche buna captain 001 nimbe gokobwatia na gogotebia ndake ase entunda eye sukuru ki chiria chiranyare koba ababui abayia ase chigosori echi na nchiria chichiria chiranyare koba chigosiria oboroso na gotabua buna chiare kobua ase emiaka ya magega. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Kiendege, Kemera Ward, erieta riane Ndemo Stephen, Captain 001.